Fatalo fatu le nei foia so fau mai Samoa ai o le tautua lau Samoa Entertainment TV le manu fa fonga mai ni sila au se talia mo fela bala lo langi o le ema o mai e tatu fa salama ia lo maya o le tautua le nei fai pea lau Samoa Entertainment TV. O lo otali te ele tu sistala sini o le tala mo media le sungalangi kirsoma. I le molianga leo o le whaia o le tala e tu maula loai le tamali I anga o leisi tangata. O le mta upulea na tue vala awai le vai so neil fa amsinonga fa aitu malo. O lo otua ia le sungalangi se tala na ia tu sia I lunga le social media a le kampani o lo ngalue ai le tala mua. O le tangi a le o whaasea I le tala tu sia ua moli ai leo le sungalangi ua taatia ai foi le nā tangi I le whaamasinonga. Peitai. Watu watu e masino November o tausanga nei e vala awai le whaamsinonga o le tustala sinia. O le sungalangi kirsoma o le prestene o le asosi tustala ma le au whaasala laua Samoa. O fōlinga matanga o fie ma le tausafia mata ata. O le tamaita I pese lau I loa mai New Zealand ya aratnana moli mawina ina ua ya asia le Radio Polynesia I Savalalo I le asolulua Julai. Ma whaatala no ai ma le sunga le li pule ma pusua Corey Kyle I lunga o le Magic FM, Rudolph Kyle I lunga o le Star FM, ai o le sangi whaatalo whane mai le talofa FM, ma vani tufunga, ko se te vanga o le Malo FM, Starlight FM, News Male Production Division, ale le tio Polynesia. Ma ia tala noa fia le whaatalinga o le taimi o le Samoa Vibes I le astona I nei talu ona ia taunu mai le asongofua. Awa o le autu lava lea na malanga mai ai o le fia o le whaafia mo le whaafia ina o tātou tangata I ana pēsenga mawhatu. O le konseti o le Samoa Vibes he au fia ai maisi fo I tama whanau pepese a Samoa la Wiloa, Waino, Punyala Vaa, Mr. Cowboy, Sam, Chukun, Poetic, Swiss, Tree, DJ Peter, Nato, Ben Solomona, Bay 685, DJ Grapple, Tōwhanga Meke ma DJ K, Male tamaita I pese lau loia Rabena Kau. Ua tōwhai, le whale ta alo numera tasi tona I mato, e to tongi ne ulu whale, 5 tala, o le VIP e se lau lua fulu, o lo langlangoina malosi le Samoa Vibes e le Vodafone Samoa. O le ngāruenga whai whaatasi, whaamuta o le vevesi, whaamuta whaatawa inga o whala au whaasaina. O le ngāruenga whai whaatas fo il fausia o se Samoa saunga le mue pe on saunoa, le minista o leo whawalo Harry Schuster il sauninga na whaatama I aila au malosi mo whala au whaasai le amtanga o vai sonei e leo. O whaailoa le itu lawa le ofisa o leo e tolu se la wonos fulu whana soli tu la fono e au fiai malefitu sulfitu na whaaoane le ofisa. A fe ono se lau tolu 5 whana, 4 kilo kalama o whala au whaasai au fiai, 5 kalama o methamphetamine, ma le tolu 10 kilo kalama o marijuana. O vaenga umota ua ilunga na maua I ngā luenga leo e pe o sa whainga ma ngā luenga whai whaatasi ma le tunu. O vaenga umaia o le whaanau e whaatino le tautua mo le saonga le mu o le tunu. Whai mea tonu ma le mulmulta ia o le tula whono e pe o na ta ua le tula o leo. O le whaatinonga o le whaatama ia ina o nā mea tō tino I le ofisa o leo. Ia pia, sa moli mawina e tangata whai ngā luenga le malo ai o suia malo mai whafo. Inisi o tala lo whaafta ialo I el mtanga luengo vai whafo ma whaatawa I ngā Samoa le sosoani al malo New Zealand Australia. I le tau mwhainga toe whaafo I saunga le mu mai sunga polino whalewa ai mai isala elu. O vaenga o laulangi o vevesi ai tau o ili nei vai tau. Ma whaafta iai foi ma le sunga Vincent Schmidt o lo oi isala elu sa whai ma so upu ia polino ma fsota iane I le ampasa o Samoa I Belgium ma le matanga luenga. Mō ngā ruenga whaatino e langolongo ai tau nuk saonga le mu mai o le tamaita isu I Samoa. O le whaa ili nei o aso talon tau nuk o malmanuia I whanua le alo Samoa le sunga polino whalewa ai o se tamaita I ngalua le whalapo ptonga so suenga whaasai enisia Samoa le Srots. Ai sa malanga Israelu mo se o onga ma suenga tau whaatuanga mo le se fulu masina. O le asto na ilua valo yuni le na whailo I ai malona ainga. E tala ma le mita le no fotane a le pitonu o ala mutu I sale moa. I le mautu ma le maupopo le whaonga ino le vaenga tupe a le lato nuu mo le miliona tala. Lea na fuai ati na e watino mai. Mo lo lato waia I ala mutu. O le pitonu la ititi le valeo le fiu anga o sale I moe tu le pi onga.
Ai whaatu ai malolato whal komiti fōu i le tulimanu le pionga i lona pito i le sami. Na umusai le asto na ina te anei ma pāti patia i le sao o le miliona tāla. Wa tu ai le hall ala lato wa onga o le toe whaale leo vaenga o le whale a onga o le awala anga i atu i ai ma le whal komiti lea wa tu ma tila i lunga ane o le sami. O le a whaatino i fo i asia singa a le fo ma e motu inga o le whanau ma isi mata upu whaatino a la mutu. O le pitonu o lea, e lea o le 5 se laulo na whaita wao whai, mai o le atofu so o tanga umalama i le whale komiti wa whaalu ai le 5 sulfitu afe, fitu se lau fitu se fulu o le valu sfulu afe o lato pitonu o le miliona lona tolu. O le ploketi ati na elfa inga malo o le fas, o isi vaenga o le seleni wa atofa mo pili o whana wa onga. Asa inga ao maungalo. Leo ke kakala i ka afi kualua nga ifo ai. Le aso le a inga sa man. E mubua na o fa poi lia fa lofi sa kupu ngai malai o pau. Awa lele. Wali lingo le fongakia. Mo pa ule kua au mo fo man. O fa pele a so ma ko leo. Ma ko ke fa kulo. Kulo ia. Lo ngala. O pa ia o pekesa. Wa ko ya i pa ia o Samoa. Awa kama mainga, ainga makama. O kumua mapule i kua au malakaua. Ainga i le kai, kale waa o fonki. O lele wao ma popo i te kesa ngei. O lele umua. O le waenga whai e pui a iak kau ngaka. Ulau le fia o lau fionga i kaika. Lau fionga kui lepa. Pulau ngā le whio lau whionga i le sui kai lau lainga lau ofu. Pulau le suo lau sunga i le au kuskus. Lau ko whale ala i puli. Kai ngange suo le peleskengi. O le ua whai mawhawhonga o. O le lau mua i pe kesa ngei. Pulau ngā paia ma le mamalu. Ua e ma papa ao. Awa sui fa ku le wa enga fa fai. Ulo ia. El mayo ia so ma ko leo. Ale afanga kongu ia le malama. Ai vili kongu le ifi mai. Ilau sila mai. Malau kau fa fonga mai. Ole kumalo sa lenga momua po sa lenga ngumela kasile. Ole wa fa lo mai. Sai mori mai lo ba ko sui fa ku. Le fio ko maka marka fia le mali ko ka lu pap. La kai sa le ko ngi ngali mo pua I fa le polo ko finga. Fio mai fualo mal ko fao na. Maliu mai fai man. Ole fo fanga o soli. Ale mo malu le ala kau. Kai ngane le fio mai o alo lilu mai au. Su mai kui mau mapo.
ma liu mai sa soa ma le fa le fao sa ma pulanga o le so ma le fa moe ya o le umako kalangoa ma le nganga fa loa e mori aku lo mako su o le sui wa filfilia a wa le fa moe o le aku e ala le fa nga filfilu a le lango fo le ale ku malorde wa ka ko va e na fa fai pui a ya tau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa nei fo yaso papupunga le so atayao mantua le Wendy's design mo so la pe a o mai Samoa